Tatakit nga daw kakabsat, kitagluto tayo mamot, ti adobong native nga manok. Tanay na bayag mutan, nga madi tayo nagsida iti manukan. Kinanayon dalang mutan, nga mapukpukaw dito paraangan main. So ngagparty tayo mamot, tamaramanan tayo. Omo nagayam ngayon naramid ko at naggisa nakagayam mo, ti bawang sibuyas ken luya. Kalpasan na mutan nga naigisa kung kakabsat, aban ko mutan, ingkabil dati manok nga ingkabil ay. Isang kutsa tayo gayam nga pirmi kakabsat, tanong na nanam. Tabang agsangsang kutsa nakagayam kakabsat, aban ko pa ilang tinimpla natin dalam iti baboy. Inikak ti sibuyas ken basit nga silay. Asen ken pinatidtidak gayam iti puraw nga suka. Naim imas no paras ti ikabil mo kakabsat. Ken sakon tumutan ni ramas-ramasan. Ket datayo ngay nga Ilocano kakabsat. Ket kastoy ti tradisyon tayo. No agararamid tayo iti kapukan. Tapos kunada mga Ilocano ka na dugyawt. Kalukwan day tuyan. Agsubli tayo jay lutlutwen tayo kakabsat. Nalpas ko gayam nga naisangkot yan kakabsat. Inikak ti basit nga toyo. Sakon to pailaan kiniwar-kiwar iti basit. Ken sakon to matan kinabilan iti mamasita sain. Ken dato ipang paimas na nga magic sarap. Ikiwar-kiwar tayo lang basit kakabsat. Sakon to pinatidtidan iti basit nga suka. Mabalinday tuyen kakabsat. Umay ka di tuyen tamangantan. Nagnana. Tayo manganin kakabsat. Sida tayo ti kapukan nga dalom kakabsat. Tas sa native nga manok. Gimasan. Tayo manganin kakabsat. Ramanan tayo mara. Pudot. Nagimasan. Kapukan kakabsat. Makay manganan. Dalom ti baboy kakabsat. Kung na